Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di pas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken karikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto. Nagasat ngal daw ti Miyerkules tayo amin na sa pada kakailian 15 ti mabilang inibulan ti Marso 2023. Babayan iti ENR online may danong ka na kayo ti sabali pa nga parang ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dari apo di pagayam yo, Robert de la Cruz, iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin, pari sa bali manen, ngayon kampa ng idesar kariri damdamag, nga intay pagsasaritaan, ken pagsisinukatan ti kapampanunutan, nga amumi apo, nga adda ti pakasiknan tay amin asa nga pada. Dagiti idesar mi kada kayo nga damdamag, Bankers Association of the Philippines, simpasigurado da, nga natibker ti banking system, ti pagilian. Dati kaso apo nga pan nakapapatay ti Gobernador de Negros Oriental dati nagbali na hiri ti Department of Justice nga maiakar ejay Manila ti pan nakadingeg ti kaso ti pan nakapapatay ti Negros Oriental Governor Digamo. Deto'y ket pinatganmet ti Korte Suprema. Mainay gidi dito ni Congressman Arnold Arnie Teves ada kanunabo ti koordinasyon da. Gani House Speaker Martin Romualdez ken aminen na nga mabuteng para iti seguridad na isut gapuna nga saan na kayat ti agsubli dito ipagilya na Pilipinas gagayem ken kaabsat. Ken padaanan nyo apo makainuman teto live ni attorney Sema, Yasser Sema gagayem kay kabsat signan apo kadeti pan nakapagbalinin na linteg tibang sa muro electoral code gagayem kabsat paboran dito apo iti Commission on Elections. Ken may sapay importante siguro nga mamonyo apo dito kalikagom ti Department of Transportation nga maibaba iti siyam nga pisos ti minimum fare wenno pasahe kadagiti pampasahero nga jeepney. Kani J. Balasyo taaw at reklamo apo ti Estados Unidos kontra iti Russia kalpasan nga akusaran ti Amerika ti Russia nga nang patinag iti fighter jet ti Amerika kakabsat ken gagayem pa fighter jet babaen iti drone da papagayam. So padaanan nyo gaputa damit ten ti takder apo ti Russia dito naglikodan da nga pinabagsak da apo daytoy nga fighter jet ti Amerika. Dagitoy, ken sabsabali pa ay may danon ka na kayo tilasod ti may isang oras para di programa Damdamag ni Berto. Daytoyen tinurore digiti agisem kaditi daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito'y nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di modelo alugan nyo, iti na yung kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City, DRT Auto Restoration. Okay, tuloy-tuloy gagiyem ken kakabsat makainuan teto apo ni Abogado Omar Yasser C. Sema manipod apo Timuro National Liberation Front ejay Mindanao gagiyem ken kakabsat. Okay, nasa linya na po natin si Attorney Omar Yasser Sema gagiyem ken kakabsat para makapanayan po natin dito sa gagawing Bangsamoro Electoral Code
gagiyim kay Kabsat anat pa kay dumaan anat digiti na ipalaon ni Bangsamoro Electoral Code kasi pinaburan dito ina po ti biyang ti Commission ng Eleksyon aggapo dito po ti Bangsamoro Parliament. Okay, attorney, okay na? Okay, sandali lang, baka hindi pa nakarating. Ano na. Okay, sublihan na dito po ni Attorney Sema. Kalpasan dito. Okay na, okay. Attorney, magandang tanghali po sa inyo dyan sa may Mindanao. So pwede po ba natin, Attorney, ipaliwanag sa atin pong mga tagapakinig kung ano pong nakalagay dito sa Bangsamoro Electoral Code. Attorney, please. Yeah, naimbaga bigat, magandang naimbaga malem, naimbaga aldaw kay amin. Good afternoon sa lahat. It's a good question, Robert. No, first of all, let's put into context, no, ano yung Bangsamoro Electoral Code. The Bangsamoro Electoral Code is one of the priority codes mandated under the Republic Act 1054, otherwise known as the Bangsamoro Organic Law, which mandated us to pass the BTMTA, Bangsamoro Transition Authority Parliament, to pass. This is the electoral code that will govern the first regular Bangsamoro parliamentary elections. I think it will be in 2025. This is one of the marching orders of the President Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Na kailangan agad maipasa, right after our oath taking, sa Malacanang, ito yung instruction niya na kailangan maipasa kaagad, at may handa ang Samoro Autonomous Region Muslim Mindanao sa nararating na halalan sa 2025. Now, kung ano yung napapaloob sa electoral code ay yung mga aspirations ng mga Bangsamoro, na magkaroon ng of course mabigyan ng daan yung pagtatatag ng mga genuinely principled political parties, that will participate in the parliamentary elections. Alam nyo, yung parliamentary system dito sa Bangsamoro, ito yung inilagay na platform or mechanism kung saan dito na ma-realize ng mga Bangsamoro yung mga aspirations at iiwanan na nga yung armadong pakita. And this is the peaceful process, peaceful democratic process that was visualized in the Comprehensive Agreement of Bangsamoro of 2014. Now, ang napapaloob dito ay yung nabibigyan ng daan yung pag-organisa ng mga political parties. Of course, yung mga political parties na yun na ho yung iboboto. Lahati ng parliament will be coming from party representatives. Ibig sabihin, yung partido na ho ang iboboto, hindi na ho yung mga tao o yung mga pangalan, but it will be the name of the political party will be elected. Of course, there will be 40 nominees by each political parties, At sa nomination process, po ang pag-nominate sa mga kababaihan up 30%. So 30% of the nominees of the political party will be coming from the women. Now, this is first in the history of Philippine politics na nabigyan na realize dito sa Bangsamoro Electoral Code, kung titignan national or local elections, there is really no provision in the Omnibus Election Code that provides for a certain percentage that will allow the women to be nominated. This is first in the Philippine politics, and I hope it is our expectation that this emulate, in its politics. Alam nyo, hindi na kailangan maghanap yung mga kababaihan na kung saan nila kukunin yung lakas nila, para lang makasali sa politics. But of course, it is not deniable that it is undeniable na may mga kababaihan na talaga na sumasali na rin sa politics. But of course, it is also true that
but due respect to the women, na kahit may mga babae na sumasali ng politics, hindi talaga ang interest ng kababaihan ang dinadala nila, no? Bagkus ang dinadala nila is interest pa rin ng kanilang mga pamilya. O, yung Okay. mga pinagmulan nila ng mga political terms, no? Yeah. Okay, attorney, sabi niyo po na sa mga political party, yan na lang po ang ibuboto. Then yung mga political parties na yan, sila na yung mag-designate kung sino sa kanilang party members. Ganun po ba, abogado? Yeah, ganon nga ang mangyayari. This is somehow likened to the party list system, although hindi ito party list system, but this is party representation emulated in Germany, even in what they call in Malaysia and in Japan. Partido na ho ang binoboto, yung nominees ang binoboto. Hindi yung nominee, although may nominee, yung partido ang iboboto, yung pangalan ng partido ang isusulat. Of course, meron pa rin hong mga district representatives. In Bangsamoro, there will be 32 district representatives. Dito na papasok yung mga individual candidates that they will buy for the 32 parliamentary seats, no? District seats. Meron din dito, pwede rin ho dito sa district representation yung mga independent candidates. Okay. Now, of course, what is unique to our parliamentary elections is there will be 8 reserved seats. Reserved seats for the indigenous peoples, 2 for the indigenous people, 2 for the women, 1 for the youth sector, 1 for the traditional leaders, 1 for the ulama, and 2 for the Christian settlers, 1 for the women. So ito yung peculiarity ng parliamentary elections. May guaranteed seats sa mga very marginalized sectors. And this ensures that even if they cannot win in the party representation or in the representation, meron guaranteed seats para sa mga marginalized sectors. Now, of course, the real unique feature of our parliamentary elections is that, of course, with due respect to the President, no, hindi na ho mapapakialaman ng Manila be lesser influence or lesser mean interfering in the election of the chief minister, no? Because the chief minister will be elected at large by the members of the elected members of the parliament. It is not in the electoral code, but it will be in the rules, procedures, and practices of the Bangsamoro Parliament that will govern the elections of the chief minister. Okay. O so ibig sabihin po, yung sa election lang po ng parliament, magagamit yung nakasaad po dito sa Bangsamoro Electoral Code, Attorney? Yeah. Yes, you're right, Robert. Precisely correct that yung electoral code magagamit lang sa elections ng members of parliament. Okay. Okay, so who will administer the election? Sino po mag-administer sa election? Cumulation ng election po rin ba, Attorney? Yeah, it is provided in the Constitution that it is the COMELEC who has the competence to administer and put into effect these all election laws, no, and including the Bangsamoro Electoral Code. Sila ang magtatatag sa bagong Bangsamoro Electoral Office. Sila ang magde-determine sa administrative arrangement, administrative structure, at sila rin ang magpapatakbo sa halalan dito sa Bangsamoro. Okay. Yung pong uupo po sa parlamento ng Bangsamoro, ilang taon po yung term po nila, Attorney? It is provided there na 3 years din ho yung terms nila, no? And what is another unique feature dito ho sa Bangsamoro Electoral Code is yung vote of confidence sa chief minister, no? If the chief minister is not performing well or no longer has the confidence of the parliament, he can be immediately removed and another election, parliamentary elections, will be held.
Okay. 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 Since political parties po yung naminado dito, welcome po ba lahat yung mga existing political parties sa ating bansa para dyan sa parlamento? Basta po yung ina-nominate isang kadagupo natin dyan na attorney. Number one requirement ho sa kandidato dito sa Bangsamoro will be a resident of the Bangsamoro. No? And all political parties will have to be registered in the Bangsamoro Electoral Office. I mean, accredited the COMELEC. No? Ang allowed mo dito is all regional political parties that have been registered and accredited by the Commission on Elections. Of course, it will allow an alliance between a national and regional political party, but only the regional political party can field their candidates. Okay. Okay, so po, doon po sa nakasaad po sa Bangsamoro Electoral Code na magiging batas na po, ito ba'y isasabay sa mga local elections? May kwan po tayo may local at saka national elections po, attorney. Yes, this will be in accordance with the requirements of the Constitution of a synchronized elections. No? So the elections, the first elections will be held with synchronization with the upcoming national and local elections 2025. Okay po. Since meron na po kayong parlamento diyan sa Bangsamoro. So ano na po yung magiging role ng Senado at saka Kongreso natin kung sakali sa mga batas po na ipapasa ng parlamento po ninyo? Of course, we still recognize the primacy of the Congress of the Philippines in matters of national law. No? Of course, ang kwan lang national laws which are put into effect nationwide. No? However, meron naman din tayo yung right to self-determination dito sa Bangsamoro. No? We are also empowered to put into effect regional law, have a force and effect of a law in the Bangsamoro Autonomous Region. Okay. Ilang seats po ba? Maliban po sa mga representante ng kababaihan, yung youth, ilang seats po ba sa parlamento, sir? Lahat 80 seats. 50% or 40 will be coming from the political parties. Not more than 40% or 32 seats will be coming from the district representatives, and 8 will be reserved seats. So 80 whole lahat. Okay. So pamamagitan po nito, yung magiging parlamento po niyo, magiging mas mabilis po ba yung development, pagpasa po ng mga kailangang batas o ano mga resolusyon diyan para sa Bangsamoro, attorney? Yeah, and this has been happening in the last 4 years, no? Naantala lang dahil sa pandemic. Alam nyo, yan talaga yung naging effect ng Bangsamoro Organic Law because of the block grant, no? Yung 5% of the total national budget automatically appropriated already for the Bangsamoro. Mas mabilis na ho yung pag-implement at procure ng mga programs and projects, no? Hindi na kailangan pupunta pa sa Manila para lang dependahan yung budget proposal at para lang maghingi ng pondo sa Manila dahil automatic na yung pondo dito. And this has been one of the brainchilds of course, the former Congressman and Majority Floor Leader Rudy Fariñas. Isa sa mga brainchild ito. And we are really now doing better in comparison to the previous autonomous region in Muslim Mindanao. No? Ngayon, mas maganda na yung takbo ng pamamahala, mas mabilis na yung mga pagsasabatas sa mga panukalang batas. And of course, nag-develop na rin talaga yung leaders dito sa Bangsamoro because of the autonomy and the right to self-governance that assured of in the Bangsamoro Organic Law. And of course,
ito na rin ho yung we have to give credit where credit is due, because the president, Ferdinand Bongbong Marcos, has also really allowed us to exercise autonomy, yung intergovernmental relations body is in full effect. Then Amina Pangandaman, the DBM secretary, full authority to really manage the national and regional governments relationship, dito nakikita natin mas madali pagpapatakbo sa gobyerno kung may mga hindi kakaintindihan national government at regional government, kasi settle kagad sa intergovernmental relations bodies. Okay. Panatag po ba tayo na yung pundo po na kakailangan ng parlamento kayang tustusan ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, Attorney? Of course, alam nyo, hindi natin may kakaila na malaki yung kinakailangang pondo dito sa Bangsamoro para makahabol o kami sa mga kapitbahay natin, mga regions or mga local government units. But of course, we have to optimize whatever is provided for us. Optimize na lang natin as long as tinitignan natin na as provided in the Bangsamoro or Organic Law, ang budget ko ng BARM ay nakalaan sa tatlong importanteng sektor, sa education sector, sa health sector, at saka social services. Of course, much of our funds have now allocated for infrastructure programs. Hindi na kagaya noon na minimal lang talagang napoprovide for infrastructure. Hinihingi yan sa national government. Ngayon, we can do whatever we want. We can, kung priority namin, kalsadang ginawa namin lahat. Kung priority namin is yung mga pag-develop sa mga agricultural infrastructures namin, doon namin nilalaan yung mga pondo, And just recently, we have improved the bed capacities of 6 major hospitals dito, Yung mga 6 provincial hospitals, in the last 100 years, hindi ho na-improve. And I think that's a historic milestone for us, na nabigyan natin ng kulang pansin yung mga pangangailangan ng mga major hospitals namin dito sa Bangsamoro. Okay. Saan po saan po ba yung gagawing sentro ng parlamento? Saan banda po diyan sa may BARM ang gagawing sentro ng parliament, Attorney? Currently we are in Cotabato City. But there is now a proposal to transfer the Bangsamoro, the government center, to a nearby municipality in Parang, Maguindanao, and there is already an area identified for which the parliament will be built, However, of course, alam nyo, mayroon yung mga bureaucratic requirements for us to realize that the Speaker and the Minister of Public Works have already entered into an agreement on the matter and agreed that the site will be relocated so that, fully identified so that we can start the project. Okay. Matanong ko nga lang po, Attorney, kumusta po weather natin dyan sa may parang may mga nababalitaan po kami na sa parte po ng Davao Maguindanao, Attorney. So far, we have a sunny weather here right now, but in the afternoon, umuulan din dito. And but we were just informed by Pag-asa na wala ng La Nina, so we're expecting in the coming days na medyo sunny na yung weather natin. Okay. Attorney, maraming salamat po sa binigay niyo pong pagkakataon na kayo po yung aming makapanayam at mainformahan po natin, especially po yung mga kapatid natin Muslim na nandito po sa Ilocos tungkol po sa Bangsamoro Electoral Code. Kung may mga gusto pa po kayong ibahagi, Attorney, go ahead. Of course, marami pong kailangan gawin dito para makahanda talaga ang naalala sa 2025, particularly yung parliamentary districting. We have to begin again on legislation of that. I-identify namin yung 32 parliamentary districts. Of course, the Commission on Elections, probably after the barangay elections, will have to look into the book of voters kung
gaano ba ka-reliable yung book ito. And also, we're also looking at the current events sa national scene, yung Constitutional Convention, which was recently approved by the lower house, no? And I think that has an impact on the preparation of the region for the first parliamentary election. Also, we're also looking at what is the direction of President Bongbong Marcos on the matter of constitutional convention. So, we can fully prepare the region, and any decision on the part of the president whether or not he will continue with the constitutional convention, we will respect and we will support, because we believe that there is also a need now to fully embed the autonomous region, the Bangsamoro Autonomous Region in the Constitution, no? Kailangan na rin amendahan yung mga provisions ng Article 10 with respect to the autonomous region in Muslim Mindanao, para may pasok na ho lahat yung mga issues na hanggang sa kasalukuyan ay nagiging hindrance sa full operations ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Maraming salamat ho sa opportunity na binigay ninyo sa akin para may parating sa mga kakasata di Talawag, the Ilocos Norte and the Ilocos region on the ongoing developments in the Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Okay po. Once again, thank you very much din po sa binigay niyo pong pagkakataon at mabuhay po yung barn, attorney. Maraming salamat, Robert. Okay, thank you very much, Attorney Omar Yaser C. Sema, Crisostomo Sema from Mindanao, Gagayem Kabsat, DJ Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, Gagayem Kabsat, Kalpasan na po nga, pinaburanan na po deti Commission on Elections, yung panagbalinan nga linteg deti Bangsamoro Electoral Code para ka deti Parlamento. Kasi pagka Autonomous Region, no kunam, adaan deti kasdya po, saa deti linteg, nga adaan deti kabukbugudan nga Parlamento, when no pagpandayan linteg, agagayim ken kakabsat. Sapay apo ta, DJ Pamati, titunggal may isa para iti BARM, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, pagka-adan di Parlamento da, mas al-alisto apo ti development, panakaypasa, di kasapulan na may pasa. Tapno no, mapunduan, especially projects for education, health, ken sabali pa infrastructure, gaputa, adu di kitay madamdamag tayo apong iti rehiyon ti Mindanao, adu di kitay lugar, nga agkurkurang da apo iti health facilities, especially hospital. Sira nyo, 5 hospital apo, within the Bangsamoro area, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao area, ti kayat da nga establisharen para iti panakatagiben ti salunat. Okay, ada dunto pa yapo nga damdamag, ti danon mi kada kayo, iti programa ti damdamag ni Berto kabayatan na, giyaman tayo kada iti sumaganad. Thank you very much kini Dr. Alan Thailand, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121 J. Flores Street, Lawag City. Agyaman tayo pa yapo ti TMT Construction Company, masarakan na po iti Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City, Lauden laeng nga po ti Cabeza Elementary School. Kukuha kinamatmatunan ni Honorable Telvin Tapawan, kami nga po ti Konseho ti Ili ti Marcos. Happy Fiesta, apo nga taga Marcos. Thank you very much, iti Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center, nga masarakan na po ti Balintawag Street, Lawag City, babaeng kini Engineer Neil Jose. Maraming salamat, Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, Ma'am Esmer Galisinao, Barcelona, Pagilian, Espanya. Thank you very much, iti June Floor Apartment, iti Barangay number 50 Butong, dito Siyudad Tilawag, babaeng kada Mr. Aurelio Fiesta Jr., kani Mrs. Florentina Dadula Fiesta, iti Honolulu, Hawaii. Maraming salamat, iti Cherylins Crispy Chicharon, iti ground floor ti San Nicolas Public Market, babaeng kada Mr. Henry Vallador, kani Mrs. Cherylin Jacinto Vallador, Manibud Santa Maria, California, Estados Unidos. Maraming salamat, Mr. Victorino Pascua, iti Honolulu, Hawaii. Blue House Beach Resort,
Nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa di shower rooms, Blue House mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputa na saya at ken manakigayem kag tegikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort. Masarakan ni Barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Pare reservation, tumawag ni cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Okay, congratulations sa po dito yung winners para iti first weekly draw ti the Blue House Beach Resort promo bonanza gagiyem kay kabsat tapno may ramang kayo nga kas kaditi adda ti listaan ng mga bak awan sa baling ati aramidan nyo apo no diti mapan agukupar ag picnic osar apo diti cottages ken facilities ti Blue House Beach Resort. Tunggal grupo nga agukumudar instant nga may kan apo ti may nga Blue House t-shirt. Plus, may kang kayo apo ti raffle ticket nga dito ti mangitunday ti mabalin nyo panangabak. DJ raffle ticket, isurat yung tinagan, address, kanda ti cellphone number yo. Gagayem kayong kamsat. Numabunot dito ay mangabak kayo kanina kakadakil pa premyo. Lagligipin nyo ti weekly draw. First prize, second prize, ken third prize. Agpapada apo nga mangabak dito ay kanina imported, canned goods, when imported goods. At dapat sa nga pulo nga maabunot apo nga mangabak iti sag 200 pesos. Ken dito mid promo draw gagayem keng kabsat adan di kita kakadakkel nga cash prizes gagayem 5,000 ti first prize, 3,000 ti second prize, 1,000 ti third prize, plus adu nga consolation prizes especially apo di kita paayam nga pangabakan nyo. Iti grand draw gagayem keng kabsat first prize 10,000 pesos, second prize 7,000 pesos, ken ti third prize 5,000 pesos kinadupay nga consolation prizes. Pakiramanan pa di pa premyo kada giti paayayam nga yuswat apo ti Blue House Beach Resort nga kukuha kinamat matunan da Mr. Rexy Buyat ken ni Mrs. Nancy Buyat ken ti si Bubukela pamilyada. Anya pa iti urayan no agpiknik maya pa nagdidigo si di baybay diretso turungen ti Blue House Beach Resort. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang mapapaung kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo when you anyaman napasdek.
alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada dito yung Suba Road, asinig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, hindi pa nakagatang di ka sa pulen nyo, kadag hindi patakdiryo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno ka sa pulen nyo ti opisina, di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo ti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, pasit ti barangay 50 Butong, diti syudad ti Luwag. Asinig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ginubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pay pagpilian nga gowns sa babae custom ten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kaditi cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no Mang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita DJ filter dryer na no narugitan masukatan tap nun kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no Mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagit ti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kas ta ag-condense iso na then agnisto igenta evaporator na iso pinaglamiis na Mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kadigiti rugit DJ air conditioning system ket adda tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi men DJ compressor no Mang Robert. Okay, tuloy. Ti programa tiyo Damdamag ni Berto. Talupulo ket siya na minuto sa po kalpasan. Ti oras tayo nga alas 12. Ada ti napinta sa po nga rekomendasyon. Ti biyang ti Department of Transportation. But I think ada ti makadidigra nga reaksyon. Manipod ka digitay ada iti transportation sector gagayem kay absat ngamin in rekomenda abo ti Department of Transportation nga ti fare adda ti maaparamid nga panakaibaba fare discount kaditi pampasahero wenno ti public utility vehicles kas ti jeep buses UB Express kagiddan deto igagayem kay kabsat wenno kasukat deto iti libre nga pagluganan ti EDSA bus carousel ti rekomendasyon ti fare discount ket pareho apo iti pamasahe iti pre-pandemic ken kasangwanan apo nga naipatungpal ti fare hike gagayem kabsat no pa adda diti ibagbagada nga libreng sakay iti EDSA diti bus carousel gagayem ken kabsat awang kadatoy ditoy ngem adda digitay luglugan nya agpaspasada apo nga digitoy ket mapan ka sa sabali nga lugar digitay baro nga klase ti lugan ti recommendation para iti fare discount ket kapareho apo kaditi pre-pandemic wenno de diplete sakbay nga naipatungpal ti fare hike gagayem kay kabsata ti minimum fare kaditi traditional jeepneys ket manipud siya maginggana iti
agdama ket nagbalinen nga 12 pesos dinto nga digiti modernize moderno nga jeepneys manipod sa 10 ket 4 pesos nagbalin niya sa 10 ket maysa nga pesos gagayem ken kabsat ubabot met ti 4 nga pesos ti posible nga discount fare para kadagiti basa idinto nga maadal ti discount para kadagiti UB Express may patungpal ti bawas pasahe kadi sumagmano paset ti pagilian segon iti Department of Transportation. So haan nga si bubukela po nga pagilian may konsiderar met ti ruta iti entero a pagilian ken ti kakadwan nga pasaheros in line that ti Department of Transportation Undersecretary Mark Steven Pastor agagayem kabsat nupay kasta tinasao nga diskwento ket pansamantala temporaryo laeng nga po tapno lipas upo wano agsarde nga ginggana maibusa po dito 2 billion nga pundo para iti service contracting program ti LTFRB. Iporporsige ti Department of Transportation ti libreng lugan during holidays kadagiti public transportation nga class iti train na gagayem kay kamsat so siguro adda ti negatibo wenno makadidigra nga reaksyon dito nga nagbali na po nga rekomendasyon ti Department of Transportation na tapno ang mapagbali na po wenno baba ti singira po iti nasaong kadagiti nga pampasahero nga jeep may tulad kano apo idi before ti pandemya ken before ti adjustment ti plete maibaba iti siyam nga pesos ti minimum mapasahe manipod iti agdama nga 12 pesos kadagiti traditional jeepney idinto nga kayat ti LTFRB nga ibaba ti 10 ket maysa ginga manipod ti 10 ket pata nga minimum fare kadagiti modern minibuses makikita met ti tallo aging gana ti 4 piso nga diskwento para kaditi basa idinto nga maadal pala apo ti discount fare kaditi UB Express no mapasamak deto igagiyem kabsat adamin ti nakabinbin nakapenpen apo nakapenpen pala nga po dito pan naka face out dito traditional jeepney UB Express kalpasan apo dito Disyembre iri agdama nga tawin may palagip nga insardeng ti manibela ken piston ti inyuswatda nga panagprotesta wano saan na panagpasada kalpasan ti panangikarito gobyerno nga agadalenda ti posible nga PUB wano adalenda dito PUB modernization program may konsidera apo dito ruta nga entero apagilian gigiyem kay kabsat nga pakipatongpalan ti discount gigiyem idagdama makikita nga maisardeng detoy no maubusen ti 2 bilyon na pundo nga detoy ket service contracting program ti LTFRB para iti 2023 nga saan pay nga masigurado iti agdama no kaano nga maipatungpal ti nasao nga discount fare so DJ Apo para kada tayo okay gapot digiti ti riding public okay ngem ti ayan na nga pagdaksan digitoy agpaspasada nga luglugan nga sigurado Apo adot apektaran na detoy even tricycles taxi kada but yung taxi may sila may sarili silang rate ngem di tricycle nga digitoy Apo ket timang kung control iti fare ka digitoy uno plete ka digitoy local government units sigurado nga protestaan da or mabalin nga aglabi da apo kaditi agpampanday linteg kaditi syudad munisipyo tapnon ti kasta isurot da nga ibaba ti pamasahe nga ti agdama base apo kaditi nagbalbalin nga reaksyon even di eksperto apo iti biyang ti transportation and ekonomiya kunada nga saan pay nakabrot nga pulos tibiyang ti transportation sector malagi piyo apo diti diti proposal nga phase out kuman in until June 30 diti diti traditional jeepney ket agaramat da na po kaditi modernized jeepneys gagiyem ken kamsat adu diti kimmanunong apo kaditi taga transport sector nga saan napay nga panawen saan pay nga nasken nga ipatungpal apo ti modernization wenno pabaklayam apo ididakkel nga kantidad tapno makagatang da apo iti modern jeepneys gigiyem ken kamsat gaputa base apo even apo Joey Salceda apo diputado Joey Salceda ti Albay kunanakit uray tollep pasempay ti 2023 saan pay nga makaumanay tapnon ti kasta makabrot ti dakkel nga epekto ti pandemya kaditi adday ti transport sector then isabay mo kunana DJ panangi pabaklay mo maning kadakwada ti dakkel nga
kantidad wenno responsibilidad para iti gagatang da kada iti modernized jeep. So that nga agdama nga umababrot dito nga sektor gagayem kamsat in rekomendar man nila po ti Department of Transportation nga maibabati plete from minimum fare nga agdama nga 12 ket mapagbalin nga 9 pesos gagayem kay kamsat. So para kanya ka expectare ka po ti maka didigra nga reaksyon na digiti adda iti biyang ti transport group may unaig iti detoy nga mabalin nga mangisubli iti munan nga nagbalin nga protestada nga tigil pasada. May isa ka dito siguradwek nga may isa ka dito pagrason na po dito adda ti transport sector detoy parang siso bawi baba taas ngato baba nga presyo apo digiti produkto nga petrolyo dumata ngato agsasaruro into no nagbaba basit lang apagapaman kakabsat nga detoy may sa apo rehante nga taga transport sector may sa detoy apo nga mangited ti parigat kadakwada di ba dapat digiti transport group nga mangi rekomenda ti automatic fare adjustment once nga nagkuti ti presyo digiti produkto petrolyo nung imato ket mapatit na DJ level nga pakaingatuan DJ plete dapat kasjay kunada automatic awanin na po digiti petition nga idingeg apo ti LTFRB or hearingen ti LTFRB aprobaran ti LTFRB automatic gagayem kamsat base kadije presyo apo dito produkto nga petrolyo gigihim keng kabsat. Now, siguro ibalandra apo dito taga transport group kasano nga rod ti panang kontrolyo iti presyo dito produkto nga petrolyo apo nga taga Department of Transportation. No ibabayo manen DJ imununan nga napaboran nga 12 pesos kas minimum fare. DJ apo nga siguradwek nga ibalandramet ni DOTR ken ni DOE ni Department of Energy nga ammo tayo apo nga very weak lumpo ni Department of Energy gagayem kabsat gaputa ti mang diktar ti presyo base kadakwada gagayem kabsat DJ world market and DJ law of supply and demand gagayem kabsat kaditay petroleum producing countries gagayem kabsat amoy dito ket kaya da apo nga ibaba DJ production da gagayem kay kabsat no makita da apo nga agbaba ti presyo tapno agari di law of supply and demand kari di oil producing countries gagayem kabsat ibabada no mano nga bariles ti daily production da tapno bumaba apo ti supply nga di met agbalyo DJ demand ket mamantener no di pa ket ngumato di presyo di petroleum products inayon mo pa iditan gagayem kamsat di ibagbaga di eksperto nga dakkel unay nga buwis apo di petroleum products nga ma-refine mariproseso iti kabukbukodan tay nga pagilyan ada di nakaininuman kong ngunada no simrek di raw materials ada taxnan into ni proseso ni oil company di pan nakaaramid na no anya ti pakaaramidan na klase apo ti petroleum products ada taxnan into norumwar injay pumping station gagayem kay kamsat mapan injay tangke tilugan ag tax manen so yun po digiti ibagada nga dakkel apo nga ibakbaklay ditay agatgatang itilangis wenno agkasapulan itilangis or petroleum products ti kaado apo ti agsusukot nga tax gagayem kamsat multi taxation iti petroleum products gagayem kamsat so data no ibaba maapo dito presyo ay dito paplete sigurado nga dijay ti idiga dito taga transport sector kasano nga rod ti kontrolyo iti data presyo dito produkto a petrolyo nga inaldaw especially diesel nga ikargami ka dito bus jeepneys me tapnon agpasada ket serbisyon na ti tao para kadita inaldaw nga destinasyon da yan dito sigurado nga ibida when irason apo digitoy taga transport sector no ta maidanon kadakwada daytoy nga nagbalin apo nga singasing ti Department of Transportation nga maibaba ti plete kadigitoy nga pampasahero lugan.
Daytoyen tinurore di agisem kari di daan na lugan wenno di maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw. Irikaw dyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang mapapaung ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Okay, tuloy apo. Dapat na batbati nga 7 minutos kasangwanan ti oras tayo nga alauna gagayim kay kabsat paraan na po dito may ikatlo nga paset no may ikatlo apo nga panangituloy tayo nga panangibasa ka dito surat nga nakay palaunan tinapalabas ti biag kinayata ni pagayam tayo aswer. Bakandi apo ka dito kaso apo di Cagayan de Oro. Gagayim kay kabsat. Uno ka Negros Oriental kun ako gagayim. Dito kaso gagayim kay kabsat kinanunungan ti Korte Suprema nga maipaayan digitay magistrado wenno dito kalikagom ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla nga mayakar iti kamanilaan ti panakadingig apo ti kaso ti panakapapatay ni Negros Oriental Governor Roel Digamo. Kuna ti Supreme Court spokesperson Attorney Brian K. Tusala nga partikular nga pakayuswatan ti panagdingeg iti kaso ket ti Manila Regional Trial Court MRT Manila Regional Trial Court gapu deto iti laeng Manila when itimet Manila nga naipila ti kaso nga adda ti panakainaig na apo ti panakapapatay ni Digamo. Kabayatan na binigbiga po ti Department of Justice no kaano nga maipila ti kaso gapu ti agdama ket adda pay laeng iti Malacañang ni Remulla para iti panaki taripnong na apo kini Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Gagayem kay kamsat. Speaking about Tebes, that very controversial tatapo nga anan nga pampanday linteg diputado kaabsat kay gigim ada kano dati nagbalina na koordinasyon na apo ken ni House Speaker Martin Romualdez gigim kay kaabsat gaputa di ba adda tibalaag ni Romualdez nga agawid ni Tebes dito pagilyante nga Pilipinas gigim kay kaabsat ngem dati koordinasyon na rumrumar ka dati report nga di koordinasyon da panagsarita da iti House Speaker agagiyem kay kaabsat mabuteng ni Tebes para iti seguridad na isu nga kasla haantay nga ekspektare na pong agawid
ni Tebes gagayem kabsat. Nakikoordinar apot ni Negros Oriental 3rd District Representative Arturo Tebes Jr. kini House Speaker Martin Romualdez. Sigon kini Romualdez nagtawag ken kuana idilaing rabi ni Tebes manipod ti saan nga ammo no sa dinno nga lugar wenno nasyon iti ayan na gagayem kay kabsat. Kinuna ni Romualdez nga agdadanag kano ni Tebes iti biyag na ken miyembro ti pamilya na isong aging gana ita ket saan pa nga nagsubli dito pamilya na Pilipinas. Ngem impasigurado na ken ni impasigurado ni Romualdez ken ni Tebes kas leader ti Kamara nga aramiden dati amin nga kabalinanda tapno masigurado ti kinatalged ni Tebes gagayem ken kabsat. Pinusgan pa ni Romualdez ti House Sergeant at Arms nga makikoordinar ka diti law enforcement agencies ket na isagana ti kasapulan na seguridad wenno security arrangement no agsubli dito pagilyan ni Tebes. Inulit pa ni Romualdez nga kasapulan nga agsubli ti pagilyan ni Tebes kay nagreport iti Kamara tapno madingeg ti side na inpeteng ti House Speaker nga no adda kaso man detoy ket kasapulan nga sangwen na ken rumbeng laeng nga sangwen na iti uneg ti pagilyan tayo nga Pilipinas. Ayo na. So di latest apo ken ni Tebes. Iti very controversial nga Tebes. Kadagiti imununang aldaw, especially apo kaditi pa nakapapatay ni Roel Digamo, ti Gobernador apo iti nasao nga pa probinsya, gagiyem, rimwar nga digiti 5, inigingganat inem nga police escort ti gobernador, ket saan da nga simrek, kadedi aldaw nga pan nakaserrek iti pagtaingan na nga mapapatay dito apo. Nupay kasta inlawlawag ti Philippine National Police nga upatlaeng dagiti naka detail nga police security ken naka-assign detoy kiti dating Negros Oriental Governor Roel Digamo idi aldaw nga mapapatay detoy. Dati apo ti palawag tinailya na pulisya kagiddan ti reports nga adda 5 or 6 nga security escort nga naka-detail ken ni Digamo nga digitoy ket nagabsent iti trabaho iti aldaw nga mismo nga panang papatay da iti gobernador. Inlawlawag po ti PNP spokesperson nga ni Police Colonel Jean Fajardo nga tinasao nga upat nga security detail ni naka-detail nga seguridad ni Digamo ket nakarelyebo da or naka-shifting da iti schedule gigiyem ken kabsat. Kunana pa nga di pa aldaw nga mapasamak tinasao nga insidente dua kadagiti iti naka-off duty idinto nga ti maysa ket nagpakada nga malate gapu pay laeng nga po ta maysa pay dito nga security detail iti sa lugar idi mapasamak iti pamaltog. May palagip nga kanini mo nang aldaw dapat nga sumango kumay di PNP iti sumango ti PNP di akin baba nga palay pagpandayan lintig ti Kongreso tapno ilawlawag da po seknan ti panagigiddan nga kaawan panagabsent dito nga police security detail ni Digamo nakansela tinasao nga hearing. Imunanan nga inikan na importansya ti PNP Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. nga awan tinapasamak nga cover up irin yung swat ng investigasyon sekna ni dito kagiddan na ti panangipasigurado da nga anopenda apo aging gana iti punto when no mastermind dito so amin nga adda pan nakainaig na iti nakaamames agreement. So di apo na lawlawagan tingamin rimwara po ket amin di police escort nga nakadetail ken ni Roel Digamo napapatay a gobernador absent da idi mapasamak tinasao apo nga pamaltog ngem saan adda naka-off duty, adda nakirelyebo, adamit nagpakada nga medyo maladaw agagayem ken kabsat gapu pay laing nga po kadagitay kumikum namet DJ Mesa kadagitoy. Okay, kasangwanan na pumakada tayo. Thank you very much Dr. Alan Thailand ti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street. Thank you very much TMT Construction Company ti Barangay 48A Kabungaan North Lawag City, babayngin Honorable Telwin Tapawan, kaming ti Konseho ti Marcos. Maraming salamat po Gadlawin Carbas Air Conditioning Service Center, Balintawak Street, Lawag City, babayngin Engineer Neil Jose. Thank you very much Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte. Ma'am Esmer Galisinao, maraming salamat po. Manipo di Barcelona, Pagilian, Espanya.
Maraming salamat, John Floor Apartment, Barangay 50 Butong. Babaeng ka ni Mr. Aurelio Fiesta Jr., kani Mrs. Florentina Dadula Fiesta, iti Honolulu, Hawaii. Pagyamanan tayo pa, ti Cherilyn's Crispy Chicharon, nga magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market, babaeng ka ni Mr. Henry Vallador, kani Mrs. Cherilyn Jacinto Vallador, iti Santa Maria, California, Estados Unidos. Ken thank you very much, Mr. Victorino Pasqua, iti Honolulu, Hawaii. Dito yan di pagayam nyo, Robert de la Cruz, iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino. Ibatimin tinatalinaay nga malem ti Miyerkules, agyaman kamting kay panagbuya ken panagdingeg. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dili paspasama kinibugod kayo alubar. Idintero paginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken karikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan tapno maamuan ti publiko ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan amin ket may payan ti gundaway iti daytoy programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Tumulong para hindi pa nakasalbar ti biyag. Pamalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Wait, nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ipanagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket aysa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self fulfillment as they say or sense of self pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumpas na. Hala nga maysa nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally tabagbagi tayo adu digiti advantage na kasi no agdondonar tay ti dara apo we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially pekunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalun-a ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam no agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tay doktor nga digitoy tina-find outan iwasan tay basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napindas ta the way tayo nga maamuan tay iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tay pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakdak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasay masugat. Tinapalabas.
papagayam, kablawan da kayo, iti nagasat ngaldaw ti Miyerkules. A 15 ti mabilang iti bulan ti Marso 2023. Maribo di ENR Online, may danon ka na kayo, ti sabali payaparang, ti programa tayo, ti napalabas. Ni Robert de la Cruz. Kadwada iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Tapnoy danon mi ti may katlon niya pan nakaibasa dito surat niya nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biyag kinayat ni pagayam tayo aswell. Tuloy, di ba nakaibasa dito surat ni Aswer, pagyamanan tayo dito sumaganad. Thank you very much kini Dr. Alan Thailand, ti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag City. Nadaritik na inyo apo di Baguio, ket yun ang pakonsultar ti Doktor, mapan iti Doktor o mapagtalkan, Dr. Alan Thailand. Thank you very much iti TMT Construction Company nga masarakan iti Barangay 48A Kabungaan North Lawag City laoden ti Cabeza Elementary School. Amin nga kasapulan nyo apo wenno construction assistance nga kasapulan nyo mabalin na kayo nga Serbian ti TMT Construction Company tining kalintigan na presyo. Kukuha kinutbatunan ni Honorable Telvin Tapawan kaming iti konseho ti Ili ti Marcos. Pagyaman at Tupay, ti Pugad Lawing Carbas Aircon Service Center, iti Balintawak Street, Lawag City, adaan ka rin ang kakalaing nga aircon technicians, tap nornosen dati problema ti aircon tilugan nyo, babaeng kini Engineer Neil Jose. Maraming salamat, Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bakaray, Ilocos Norte. Thank you very much, Ma'am Esmer Galisinao, Manibo na di Barcelona, Pagilian, Espanya. Agyaman tayo pa di John Floor Apartment, di Barangay 50 Butong, di Siyudad Tilawag, babaen kada Mr. Aurelio Fiesta Jr., kani Mrs. Florentina Dadula Fiesta. Thank you very much, di Cherylins Crispy Chicharon, nga masarakan when umagatang di ground floor ti San Nicolas Public Market. Cherylins Crispy Chicharon, raman nga di muntupulos malipatan, pakiramanan na po di sabsabalipay nga putahe alakoda. Ti Cherylins Crispy Chicharon, ket kukuha kinmatmatunan da Mr. Henry Valledor, kani Mrs. Cherylin Jacinto Valledor, Manibud Santa Maria, California, Estados Unidos. Maraming salamat, Mr. Victorino Pasqua, iti Honolulu, Hawaii. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House mismo akalaya beach, di kayag pangadwa, gaputan na saya at ken manakigayem kag tegikwa, ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto palipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo, ti Blue House Beach Resort. Masarakan di Barangay number 37, Kalayab, Lawag City, kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort, adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailan, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Pare reservation, tumawag ni cellphone number 0963-0003282. Blue House Beach Resort. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina, digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building.
JAMR Construction Supply, iti JAMR Building, Suba Road, pasit ti Barangay 50 Butong, di Siyudad Tiluwag. Asinig ti mga to bridge, nalaka, ngem di kalidad ang materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Tuloy nga ibasa dito'y surat nga nakaipalaunan tinapalabas iti biyag kinayat ni pagayam tayo aswel. Manong Robert, iti sa bali a pagilyan. Kinaludon ko ni Liday. Iliw. Kastamit ten ti pan nakabannog. Lupay kasta nagbalin nga inspirasyon no armas ko tap no malabanak da itoy. Ket isu ti kalikagom ko nga may payak tinaranya ga masakbayan ti asawa. Kastamit ten ti kakaiso ng anak mi nga ni Dender. Nagbalin da nga rod nga isu ti inspirasyon ko tap nun ti kasta. Kumarapetak kinirigan. Masapul nga papigsaek da iti takyag kinabagam. Tapnon ti kasta, ibagkat na. Wenno ibagkat na ti kasapulan. Wenno trabaho nga mangted iti pagsapulan wenno pagbiyagan. Dito'y manong ko nga inaldaw-aldaw nga agkarkararaga. Saan met nga nagsarday ti pan nakikomunikar. Wenno pa nakikontak ko ida asawa, bayat iti kaadda kiti balasyo taaw, pakairamanan meten, dagiti naganak kanyak. Idi maawat ko titawag ni nanang. Ket dito'y nga, nakigtot, wenno nabigla. Gaputat ti payla ing inaktiw mo na nga nang ipadamag kanya. Idi tasong batak ti awag, nanang, kumusta kayo? Ay, kastoy anak ko. Ket sika, kumusta ka? Nasaya at laeng. Araramatin kayo nga. Pigsa, ken kiret ko dito'y tapnon ti kasta. Maanong ko ti responsibilidad ko iti binangon ko a pamilya nana. Kang runan na ti anak mi nga ni Denver ken ti asawa ka ni Wilma. Nakatawag kayo magayam. Ay, kastoy anak ko. Nakatawag akta. Kayat ko nga. Ada kayat ko nga ipakaamukin ka. O, anya dito nanang. Diyo ko naen nga, maiayo kay unayan ka ni Denver. Nasurukin na may sa ititawin na. Ay,
Wen anak ko, makaayayo unayin ti anak yu ken ni Wilma. Ngem laeng kayat kong ibagakeng ka nga, edi na minsan nga aldaw, no saan pa nga naitawag ni Wilma ken ka. May dagiti naganak ken ko na, dagiti ti mami ken daddy ni Wilma dito'y balay. Ket dito'y nga, inala na ida, kinasarita dati asawam nga, mapandanagyan ni Jay Baleda. Ket kasla kamila, taraken wenno anyala ditanya, di daman lang pakada-kada kami, basta isudalatan din nagsasarita anak ko. Lupay nagpakada met ti asawam, ken may namit in paigem ti anak yo, sakbay nga napanda. Ngem di kiti naganak kadakwada, ken ko ana. Ulo sa dida kang pinagunyan, ken saan daman na simre kiti balay, o rin o, kasano pa rin ipilpilit mi, ken itatang mo nga sumrek ka kumamit. Ngem nagiyan dalat tayo ti, napinta sa lugan da. Jak mautob nga panunuten no kanya tiriknak, iti day agundawan, Manong Robert. No maragsakan, madanaganak, wenno agpuntutak. Api ka nung inala na idata, nanang. Mas memet ka no sa giant nga, pagyananda. When angin ti anak ko, amok nga, sandak nga kayat nga agbalin nga, asawa ti anak da. Ket amangan tauri ti anak ko nga nagtaod kanya, ket saan da meta kayat. Api nga, basta latan, nagdesisyon ni Wilma nga di naman lang tawag kanya. Dahil tangarot ti Jack mo anak ko, iso nga. Siya ko na tinangitawag ken ka, no di na paintawag ken ka. Saan nang intawag kanya? Nanang maburiburan na kiti deti nga, kinaramid ka ken ni Wilma. Api nga basta latan simurot ni Wilma, ken tugot-tugot na pa ni Denver. Mas napimpintasin niya sa Jedamit ket di anak ko ta. Masadad nga may paida tinapimpinta sa masakbayan ni di anak mo. Nanangin mayak dito'y balasyo tao tapnon isang kaanak ti masakbayan ti anak mi. Ngem api nga kasta tinaramid na. Api nga simurot nga di na impakada kanyak. Saan ka ko mga gaburido anak ko? Urayem no anya ti palawag ti asawam. Urayem no kaano nga tumawag ken ka ket ibagana ti impadamag ko ken ka. Impangaasim anak ko. Saan mo kumani dandanon nga syakti mo na nga nang ipadamag ken ka iti deta nga pasama. Agsingsingpet ka ditayan mo. Saan mo nga pagbalina na buribur deta nga pasama. Ti panunutem napanti anak mo iti mas napimpintas nga lugar nga pagyanan na. Nga saan niya kasi ti balay tayo. Laglagi pim deta, aswer anak ko. Wen nanang. Sige mangarod nanang tawagak ni Wilma. Nagsarita mi kininanang ko Manong Robert. Planwe kidi nga tawagan ti asawa wenno ni Wilma. Ngem nakapagdesisyonak nga saan niya rumbe nga siyak ti muna tumawag ken kuana. Anya nga rut ti bagak no kas pagarigan no kasanungan amwak. Ket kabilin-bilinan ti inak nga saan ko nga ipakaammo ken kuana. Nga isuna ti nang ipakaammo kanyak nga napanday ti balay na. Dito'y kabsat nga maburburi-bura na. Atapik nga manganta, saan da nga paggugusto ti anak mi ken ni Wilma, ngamin ket saan dak nga kayat, nga pare ti anak da. Ken anya ti agbali na plano da. May sa tirason no apay nga naidurunak nga imay, inibalas yu taaw, Manong Robert. Tibain ko kaditi naganak kanyak nga isuda iti, maikikan ti responsibilidad, wenno nayon nga responsibilidad, gapoy di pa nang biyag da kada kami. Ken kastamit din nga kayat ko nga isaganaan ni Denver nga anak mi.
Kentap no saan unay nga maikawat ti asawak nga ni Wilma nga agga po itinabak nang nga kaamaan ket umay itinakurapay nga kaskada kami. Apay nga di naman lenik kan importansya deta nga banag wenno deta nga sakripisyo manon ko. Tidwa nga aldaw nga panang sigsigga kiti tatawag kanyak ni Wilma manong Robert. Nauray kumitlaeng titawag na. Dito'y nga kaslaawan ti ammoket. Inawat ko amin nga palawag na. Iti susurot na kadadadi ken ni mami na nga nagawin iti baleda. Inaramit ko dito aswer nga. Isusurot kadadadi ken ni mami tapno. No agawit kanto. Amok na. Maawat na kanton. Aglalukit. Kadwak ni Denver nga anak ta. Mabalin nga, maawat na kanton. Di ka di maragsakan niya, di doon mo na nga pa nagbakasyon mo. Agdiretso kanton, hindi balay ni. Deta di kami kabon ko aswer. Iso nga, simuro taklatan niya sa kung ipakpakada kita. Kinamong ka di nga, plano dak nga pagtuluyan metlaing agada. No makaadalak, parang laing kadata. Iso nga, saan ka ko mga mandanagan? Tigit di aramiden, kat iso ti agurno. Saan mo niya pampanunutin, ti agserbi ka na kami kani Denver, kapot anda kami din yung silong dadadi kani mami. Kani pagpakaunada nga, saan ako niya umawat agkapukit ka. Ornongin lang na. Kay suda ka nun ti mangisakan iti panagbiyak ko, pakirmanan ti anak ko. Sabi ko man maawatan na Denver. Ay, sabi ko man maawatan na kaswer. Para kini Denver nga anak ta dito nga inaramid ko. Kentap no maawat na ka dito naganak kanya. Ay ayatin ka unay. At idug nga barikas when no palawag na. Nga banag nga kasla. Aminado akmet nga dapun tunay din sa unay naramid na. Manong ko. House Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa di cottages adan pa ti shower rooms Blue House mismo akalaya beach di kayag pangadwa gaputan na saya at ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo umno a lugar pare ti dinto palipatan na parang titipon gaputa si degi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga kabudar ka na kayo ti Blue House Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayab Lawag City kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat Blue House Beach Resort adaan ti makaawis nga glawlaw intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort pare ti reservation tumawag iti cellphone number 0963-000232 Blue House Beach Resort. Kablawan tayo papagayam, di tinagasat nga nangabak iti first weekly draw ti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza gagayim keng kabsata. Ari iti adapo iti listaan, iso di kitay nangabak iti first weekly draw gagayim keng kabsata. Ti first prize apo, second prize ken third prize imawat dapo iti imported goods gigiyem keng kamsat ken ada sa nga pulo apo nga consolation prizes nga imawat ti sagto 200 pesos. Awan sa baling aramidan nyo papagayam. Numapang kayo agdigo si the beach, mapanlaing agupar, when agupa ka di cottages, ti Blue House Beach Resort, ket may kang kayo insigida, ti may nga t-shirt, pare ti may nga cottage. Kenda kay amin na nagkukuyog, may kang kayo apo ti raffle ticket, gagayem keng absata. Dito yung raffle ticket nga may paay kada kayo, ti mangitin ti tsansayo mga abak, kada iti kakadakkel pa premyo, nga kas kada iti inabak, dito first set of winners tayo, pare di first weekly do, ti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza, gagayem.
iti midday mid promo draw tayo adan to apo mga bag iti 5,000 pesos cash first prize, 3,000 pesos ti second prize ken 1,000 pesos apo iti third prize. Ken daw adupay nga consolation prizes ti atiwen nyo pakiramanan digiti mabalin yung atiwen kadagiti paayayam. At dapay maangay nga grand draw nga pangabakan nyo gagiyem keng kabsat it is 10,000 pesos cash first prize, 7,000 pesos hapo ti second prize ken 5,000 pesos ti third prize gagiyem kabsat plus adu nga consolation prizes. Ulitin mi, mapan nagpiknik, mapan diretso apo di Blue House Beach Resort nga mangitunda iti mabalin na panangabak yu kanina kakadakkel na pa premyo manipod apo iti Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa Kingalitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang mapapaung ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng Kingalitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy Kingalitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinik na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? Kingalitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. Kingalitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Kumbinsido kiti nagbalin nga takder wenno rason ti asawa ka ni Wilma. Iti susurot na iti balayda, Manong Robert. Nagbalin latta nga kasla panpanunutek ti anak ko. Nga amangan kinunkunak, no saan da nga maawat. Sa balila eng kapsat gaputa, naipudno kanyak ni Wilma nga saandak nga kaya. Ket mabalin nga uray ti lasag wenno parswa nga nagtaod kanya. Ket sabidong wenno kagurada. Kabsat pinanpanunot ko deta. Ket saan nga nagpaltos ti atap ko, gaputad dari ti madamdamag ko kariti naganak kanya. Nga ti anak ko nga ni Denver ket inyalaan da iti yaya na. Inlasin da kano ti kwarto nga pagyananda. Ket saan met nga mabalin nga supringen wenno kontraen ti asawak nga ni Wilma. Daytoy ket preparasyon kano para iti panangyenrol damanen wenno panagtuloy nga agadal ti asawak nga ni Wilma. Ngem data nga naamuak ket nagbalin nga buribur wenno riribukko. Pampanunutek no kabalinan ni Wilma nga mayadayo ti anak ni Kenkuana. Wenno saan na nga kadwa iti pagturugan na. Saan ka di nga ti ina ket inuran uras Manong Robert nga sapulen na ti anak na. Kastamet ti anak sapulen na ti angot ti inana, wenno kailiw na ti arakop ti mismo ang naganak kenkuan.
makariribukak kadigdi agundaway. Kabsat ko pinilit ko tibagi nga inyadang. Pinapigsak digdi takyag ko, pakaramanan digdi dua sakak ken ti abagak. Tapno ibaklay ko digitoy nga pakaburi-burak, nga saan niya maapektaran ti trabaho. Ket matungpal ti arapaap ko nga maipaayak ti naranya gamasangwanan. Ti binukel ko a pamilya, kang runanay ti anak ko. Ngimjak lat tamaliklikan manong, nga panunutin ti sitwasyon na, iti balay digiti naganak ken ni Wilma. Kumusta nga tan ni Wilma? Saan nakadingatanga? Ipawil nga yadayuda ti anak ni Kenpan. Saludsud ko nga maulin-ulit. Nga jakmeten mauray idi iti tatawag ni Wilma. Tapno personal ko ma. Nga isu iti pangibagaak idi deta nga saludsud. Nukasta nga tawagak maputol manong Robert. Dituyen kabsat nga rinugyak tinagatap. Rinugyak tinagatap nga mabalin nga nasabidungan nen ti panunot na. Wenno nasulsulan nen digiti naganak ken pa. Gaputa, kasla pilpiliten nan nya putulen ti komunikasyon kada kami adwa. Kasla nalipatan nan dedi Karina nga siyaklaeng ti ayaten na. Kasla nalipatan nan timbatik met king kuana nga ayat. Nga isu na laeng ti ayatek aginggang si bibiyaga manong ko. Adadamanen nga dagensen ti puso ken riknak pakaramanan ti panunod ko. Ti saan ko apan nakasarita ken ni Wilma. Dumani akon makatawen ini pagilya na Taiwan. Kasla maliblibwak meten nga nagipen, kaya asawa ken ni Wilma. Inabaken ti panunot wenno pamatik nga nakalipaten. Ngem kasano nga lipatek ti anak ko. Ti dungdung met unay nga anak ko, manure. Nga nupay agduma ti lubong ti ama ken ni nana. Saan nga maligudan? Wenno saksi ti Dios nga nagtaod kada kami adwa. Dagiti naginayat nagtinumpong nga saan niya agpaday ti kalidad ti biyag na. Manong ko dita nga adadamanen nga imungar ti lagip kanya. Lagip nga mangpanpanuno ti anak ko. Kasano nga makontak ko ti ayon ti anak ko. Kasano nga maawag. No agdamagak yan ni nanang. Awakit yan mo na malaksik daing kaliti. Segunda man nga damag nga may pagpalanong katakalan. Diyos ko, tarabahin mo ng anak ko. Di mo ko may pangubos, Diyos ko nga. Adadaki sa mga samak ko, anawin mo. Masabidungan ti panunod na ako ni kanya. Mga asim ako. Kararag kumanong iti Diyos. Idi makaawatak ti tawag ken ni nanang. Ket kastoy itnyawag na. Aswer anak. May ni Wilma iti balay ket. Embati na ni Denver. Anya. Api ka nung ibati na kada kayo. Saan metaya nga inyalaan dati yaya nga iso ti mga iwan tintuanan. Kinaykayat ka nun ni Wilma nga may bati kada kami kabutaan. Talaga nga saan ka nung maawat digiti nagan ng kintuana. Masya na ko na hindi apo ko kanak ko. Kimutong ken naliday di lang ana. Jack na pinggan di pa nagsangit ko aswari di panawan ni Wilma. Impok-pukaw na ti mami. Mami di panawan, di nagtibati. Kinararakot ko ti anak mo, anak ko. Masya na ko na kintuana. Diyak ko may bagating ka deti, tamo ka buribur mo. Nung napimpintas ka mamam na niya rin ko.
naan niya di pudno ang mapaspasamak dito. Patibkirip ti panunod mo anak ko, patibkirip tirik na. Gapoy ti pan nakadudog tirik na Manong Robert. Nagbali na kabastos. Inidep ko ti telepono Manong ko. Anya nagababa panunot. Apay nga ti basol mi ken ni Wilma ket nasken nga agi karo ti anak mi ani Denver. Nga arig na ulila ni ti ina ken ama. Adayo akiti sidong na. Ngem gapoy ti saan na pan nakaawat digiti naganak ken ni Wilma ken kuana. Ket pilit da ngayon pusing. Pilit da ngayon niya dayo ken kuana. Naulpit da saan ken kapsat ko. Nga uray ti tao wenno parswa nga awan pay ti amuna kaditi na palabas. Dahil paspasama. Mairamramanin niya agsagaba ken agsakripisyo. Daytay diti kapanunutak Manong Robert. Naasot ti gura kaditi naganak ken ni Wilma. Kang runaan na metten ken ni Wilma. Gaputa saan naman laeng nga ammo nga inrupir wenno inlaban ti kalintegan ti anak mi ken kuana. Napanakit dinin bati ka di naganak kanya. Uray sino nga tanga ama ti pakapasamakan ni ti anak na ti kastoy. Siguradong agkapsot niya ang panuno. No di pa iket makapanuno ti dakes Manong Robert. Naimbaglakit din tadaki diti sa bali alungar. Amangan no maatyo ti panunot ko. Ket serken ti kapanunutan ti demonyo. Kapsat. Ibasa deti surat ni Aswer agyaman tayo kadi sumaganad. Thank you very much kay ka Dr. Alan Taylan manipod diti St. Camillus de Lelis General Hospital nga masarakan iti number 121 J. Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo apo iti Baguio ket ketyo ti agpakonsultar iti doktor mapan iti doktor mapagtalkan Dr. Alan Taylan. Pagyamanan tayo pa iti TMT Construction Company. Nadadigdi ka sa pulan nyo po nga construction assistance. Mabalin na kayong serbiyan ti TMT Construction Company. Manipod pa nakaplano aging gana nga malpas ti kayat yo ipatakder nga pasdek. Masarakan dito di 48A Kabungaan North Lawag City. Lauden laeng ti Cabeza Elementary School. Babayan ti panangimaton ni Honorable Telvin Tapawan. Kaming ti Konseho ti Ili ti Marcos. Pagyamanan tayo pa iti Pugad Lawin Carvas Air Conditioning Service Center nga masarakan iti Balintawak Street, Lawag City. Danda ka iti nalaing nga aircon technicians tapnor nusenda tiyas problema ti aircon tilugan nyo. Pugad Lawin Carvas Air Conditioning Service Center kukuha kinamagtatunan ni Engineer Neil Hussein. Pagyamanan tayo pa ni Ma'am Elis Tamayo manipod iti Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte. Ni Ma'am Esmer Galisinao, manipod iti Barcelona, Pagilian, Espanya. Thank you very much iti John Floor Apartment nga masarakan ti Barangay 50 Butong ti Siyudad Tilawag. Babaeng ka ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. ken ni Mrs. Florentina Dadula Fiesta iti Honolulu, Hawaii. Agyaman tayo iti Cherylins Crispy Chicharon nga magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Cherylins Crispy Chicharon, raman nga di Montopulos Malipatan. Pakiramanan dagiti sa bali pay aputahe nga lakuda. Ti Cherylins Crispy Chicharon ket kukuha kinamatmatunan da Mr. Henry Vallador ken ni Mrs. Cherylin Jacinto Vallador manipib Santa Maria, California, Estados Unidos. Ken thank you very much ken ni Mr. Victorino Pascua manipod Honolulu, Hawaii. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakat ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod. Asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo.
JAMR Construction Supply titurungin. Ken no kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti barangay 50 Butong di Siyudad Tiluwag. Asinig ti Mangato Bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di gilubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns sa babae kastamet ten di ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken ti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Bayat tinikadda kini balasyo tao, kaludludon ko ni dukot, iliw ken asik iti anak ko, Manong Robert. Pagpian na kabsat, tunggal tumawag ti inak. Ininot kanumet laingin nga nayadaptar ni Denver ti bagina kadakwada. Saanin nga kasti dati ngagsangsangit tunggal malagip na ti inana. Nagbalin kanumet din nga iso ti liwliwada ti unik ti balay. Aglalalo no, mapanday di tiyandaan. Maragragsakan ti amak ken ti inak ken ore ti kabsat ko no kasta nga agitudo ka ti kayat na. Banag nga kaslamang punas ken diday wenno alidungit ko, Manong ko. Enkari kiti ti bagit nga numalpas ko ti dua atawen na kontrata. Ket sumara ka ko ni pagtrabahuak ti pagilyan tayo. Tapno ka din na akong ti anak ko. Inot meten nga nalipatak ni Wilma nga nagbalin nga live-in partner ko ken ina ti anak ko, Manong Robert. May kariunay ken rumbeng tinaramid ko para kanya nga panang luipat kon ken ni Wilma. Ngamin idi sumurukin na makatawenak iti pagilyan na Taiwan. Naipadamag kanyak, Manong Robert, nga simurot iti lalaki. May sakano nga Chinese nga negosyante ti nangisukatan ni Wilma kanya. Kasla nalaganin ti panangawat ko gapu iti panangaramid ko nga pananglipat ken kuana. Ngem no sumken ni lagip digiti ragsak ti ayanayat mi. Dagiti karina kanya, kasla dumukir tamit ti ut-ut, wenno pan nakapasakit tinaken ken ti puso, kapsat ko. Amin digito'y intured ko, amin digito'y katlinabanak, gapu kini Denver nga anak ko, Manong Robert. Nagsublik wenno pa nagturpos ti kontrata.
Kinasarita da kiti kumpanya nga pagtabtrabahuak no, agsubli akpay wenno saan. Takno ti kasta mo da kano ti mangalay ti kasukat ko. Dito'y nga nagpanunuta. Ngano talaga met laeng nga kakti masakbayan ti anak ko. Apay kitin nga dya kagsubli, manong Robert. Maiayo ak metten ti kantidad nga igem ko iti day di agundaway. Ngamin na damaurnong ko at dapay maited kong agserbi ti anak ko. Pangaramanan di kiti naganak kanyak ken ti may isang absat ko. Isu nga, nagpirma aki din iti kontrata sakbay ti panagawid ko. Nga agsubli ak ket agtrabaho ak metlaeng iti kumpanya nga nang rugyak. Manong Robert. Kayat ko nga papaspasin, ti panagtayab ko. Manipod ti lugar naggapwak, ket dumano na iti pagilyan nga nakayanaka. Ngamin kayat ko ang makita di iti naganak kanya, tangunaan na ti anak ko nga ni Denver. Kabsat anyan nga kigtod ko di makita ti anak ko. Bueno, kalanglang ako na iti anak ko man. Nagarubos di iti luwak, inigdamo nga agarapok kami. Sabat na kanya. Arakop nga jakulos may ladawan. No kasano ti iliw ken ragsak ko. Bagayam ko. Daytoyen tinurore di kiti agisem kari di daan na lugan wenno di kiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito'y nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo. Manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo. Iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayawa. Iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni Suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwa ti lugan, ket dapat nga dadaya rina, di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tap nun kastama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso di pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagid ti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na isi pinaglamiis na Mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagiti rugit DJ air conditioning system ket at dakkel tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka Mang Robert.
tayo a Pilipinas, kaya't ko ti makirinisot kini Wilma. Kaya't ko nga lawlawagan ti amin, no pinamuak nga daanen iti sabali nga lalaki ti biyag na. Ngaman yan tanapaayak manong, ngamin tayo ti kaddak iti pagilyan tayo. Nakapanaw gaya men ni Wilma nga napanitibalas yung tao, kadwana ti Chinese, nga baro nga kayanayat na. Saan ko dinakdakamat iti anak ko nga ni Denverdeta, gabutam mo ka makuriro, when no saan na pa yung maawatan di kita abambanag, iti tawin na iti nga talo. Inpapas ko ti iliw ko, inaldaw-aldaw, inuran oras nga kadwa kami ti anak ko, bayat ti bakasyon ko. Ket dito'y nga binilbilin ko, iti agsubliak manen, iti balas yung tao. Agsingsingpe, tikkan na ti respeto, di iti naganak kanyak, ket ti kapsat ko, nga isuda iti mangtartaripat kenwa. Bibo ni Denver, ket agkarkari. Yes, Papa. Yes, Papa. Data ti agal-alanguga na sungbat na. Tunggal kit daw ko, ti panangipain na ti respeto. Panangipateg ka rin, ipatpatig ko iti biyag. Saan kumet nga pinadpadas nga dinamag kenkwanan o malaglagit na tinana? Tadak kaya't nga maburibor kinakim na. Nagsubliak nga ro di pagilyan nga naggapwak tapno'y tuloy ko ti agtrabaho. Kinagurnong pari di masakbayan ti kakaisol na nga anak ko. Dito'y kabsat nga sana napuputan nga nalpas manen ti kontrata. May kadwa na kontrata ket dituyan nga karit nga saan ako nagsubliak. O pukakon ti anak ko nga ni Denver para iti parang tubay ko tinkwanan nga agbalin nga nananay nga Kristiyano managputeng iti pada na nga tao ken kastan kang runaan na iti Diyos Apo. Inimikadwa pa nagsublik iti pagilyan manong ko nakagata nga kiti dua nga unit ti tricycle ket dito iti trabaho. Pasadak ti Maysa, ket siya kon tinangipasada iti Maysa. Nagadalmet ti anak ko no pay, ababalaeng no saan na nga to a kurso. Nairadwar na ti kurso na komersyo, iti Maysa nga kolehiyo, iti lugar ni Manong. Nagyaman na kiti Diyos na napagbalin ko nga edukado, ken natungpal ti arapaat ko ang nagbuting iti Diyos. Agingga nga simali suna when may makar ti religion. Napani ti may nga religion ket nagbali na napastor deto. Agingga nga adda ti may nga Amerikano nga nagbalin nga interesado ken kana. Dito'y kabsat nga nagbalin nga sponsor na ti Amerikano. Ket napani ti Estados Unidos tapno agadal. Ita adday di Estados Unidos ni Denver. Adda may sa akalikagom na nga mangburburibur iti panunod. Nagkita da iti inana nga ni Wilma. May san nga divorsyado ni Wilma. May samit din nga nananay a pastor ti anak ko. Kalikagom ni Denver nga anak ko nga nuwetkin na balik. Agkuyog na nga agawid. Kaya di panagawid da ornusen da. When no pasampitan na kano, tinapaitan na palabas mi, itikan. Diyak masumbatan tunggal tumawag ti anak ko, no nakasagana ka mangawat kini Wilma, Manong Robert. Ngem marignak ti napintek nga pakaasik ang kalikagong ni Denver nga anak ko, nga isublimi ti dati a relasyon mi, iti inanano pa'y natayanan kami. Ti inana ket nagkari kano nga tungpalen na ti kalikagong ti anak ko. Ngem siyak rin nakapagdesisyon. No sikat ti siyak kabsat ko, anya ti aramidin. Dito yan nga gibusak, dito surat ko, ket agyaman ako. Ayat mo nga nag-ibasa yung programa. May pagayam mo, aswerte.
di malpas ti agsasamusam na panakasair wenno pa itibiyag. Ngem nagbalin niya daliliwam gabutan da anak mo na singket. Kapag balikas mo kas may isang edukado, ken saan lang aleta. Nangitid ti apo ti rangtay tapno nagserbi keng kuana kas may isang pastor. Sa bali pa iti panagmitda nga gina, bayat ti kada di balaso tao. Ti pakaburi-bura mitano awatem wenno saan. Ti kalikagom na nagsinubli kayo ken ni Wilma. No napatig ti anak mo ken ka, pagayang po, rumbeng nga awatem. Amok nagbalbalin nga tubeng wenno buribur ken kuana di panagserbi na iti Dios. Kas may isang nga pastor, no saan mo kayo na kayo nga maornos. Mabalin niya deta ti ingkarina nga misyon na iti apo. Bayat ti panagserbi na ang mga ibando ka iti sarita ti Dios. Kas may isang pastor. Awan ti dakes na moderno itanti. Panawin. Adadta di iti agasawang agsina tinaondayo panawin. Nga magsinuplianan da. Adadta di iti agdibursyo di Estados Unidos. Nga kalpasan ti amin ket mautog da nga isuda may laing. Agsinuplianan da men. Apekit di nga saan mo nga maaramid ti kas tinaramid di sa bali. Aglalo adda ti maysa nga makaiga po. Dahil takit ti anak mo nga pastor ti maysa nga sekta ti religion. Dahil tigat ka panunutak laeng kapudakit kitawem nga nusyak ti sikaan niya ti aramide. Dahil laeng ti may balikas ko nga madalamet laeng keng ka. Agpanuray met laeng keng kapagayam ko ti pinal a desisyon. Para ni programa tayo Tina Palabas. Dari di pagayam yon ni Robert de la Cruz. Iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinay nga malim ti Miyerkules, agyaman kamting kay panagdingeg kining kay panagbuya. Tina Palabas. Namulit ti agdama bawen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasok ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa emasugat. Tina Palabas.